big smile. It's been a while since I've been in a crowd like this. Stay off the wall, don't think, just talk. Pray no one says a name I miss. I'm drunk here in the bathroom light. I'm checking my phone just one more time, in case you hit me with an goodbye. And I fix myself up in the mirror and walk out with a shitty beer. Even though they see me here, I'm not at this party. I'm back in your backseat. You're pulling it over. You just had to have me. Hierdie plekje is Janubi in Oos-London. Ons het kom kyk hier vir 'n gastehuis, maar hulle is so 'n bietjie bo ons vuurmaakplek. Die goedkoopste was 1200, maar ek het die ou bietjie afgestryd toe hy gesê okay, so ons gee vir 850, maar dit is nog steeds buite ons budget. So, maar Janubi is so voorstad van Oos-London. En natuurlik waai die wind alweer. I'm hearing you yell. You're so in love with me, but right now you need to work on yourself. And I think I'm moved on with my life, that I'm having a good night out here on the dance floor, just like everybody, but nobody here knows just how bad you got me. I'm not at this party. Talk about the weather instead. Just stay, don't leave, so they can't see what's steaming up the glass in my head. I'm not at this party. I'm back in your backseat. You're pulling it over. You just had to have me. I can't hear this music, 'cause I'm hearing you yell. You're so in love with me, but right now you need to work on yourself. And I think I'm Môre, happy Valentine's. Ons is nou hierso by Quayside en dit is net noord van Oos-London by 'n plek met die naam van Kids Beach. Daar begin die see. Daar het gisterand in die verte of gistermiddag daar by daai toring het daar blesbokke geloop, 'n hele trop van hulle. Dis die see in die agtergrond. Jy kan die see hoor tot hierso, maar dit is bietjie mistig vanoggend. Die windjie het alweer bietjie begin opkom. Dit is so 'n plaasatmosfeer. Hierso lê 'n paar bokke in slaap. En dan het jy hierso die ou plaashuis. En dan daar soos nog 'n gastehuis, ek dink daar bly 'n ou tannie daarin. En daar in die agtergrond is ons plekjie waar ons geslaap het. Maar dit is so rustig hierso. Ons het 'n baie lekker nagrus gehad. En julle almal moet 'n lieflike Valentine's Day hê. Terwyl ons maar weer die pad bietjie verder gaan vat. Af na Port Alfred toe. En daar eindig ek met die Rykgatbuurt alweer. Dis oral Rykgatbuurte. Lekker dag. Ons is net vanoggend nou klaar by die gastehuis gery. Ons het nou gou kom kyk hoe lyk dit hier by Kids Beach. Soos ek gesê het, dis mos net so 'n bietjie suid van Oos-London. Soos hulle kiddies pool by Kids Beach. Pragtige rotse, netjies skoon. Jy sien nie 'n papiertjie nie. Pragtige plek. Ons gesels weer later. En hier is my vriendelike bruid vanoggend. Is op Valentine's Day. So ons sal moet ietsie spesiaals doen vandag. Regte vleis eet. Regte vleis eet, sê sy. Die windjie waai alweer, soos julle kan hoor. Bye.